صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان ذم الغنى ومدح الفقر. Bermula ini itu penjelasan tercelanya kaya dan terpujinya kefakiran. اعلم أن الناس قد اختلفوا في تفضيل الغني الشاكر على الفقير الصابر. وقد أوردنا ذلك في كتاب الفقر والزهد، وكشفنا عن تحقيق الحق فيه. ولكننا في هذا الكتاب ندل أن الفقر أفضل وأعلى من الغنى على الجملة من غير التفات إلى تفصيل الأحوال. ونقتصر فيه على حكاية فصل ذكره الحارث المحاسبي. رضي الله عنه في بعض كتبه في الرد على بعض العلماء من الأغنياء، حيث احتج بأغنياء الصحابة وبكثرة مال عبد الرحمن بن عوف، وشبه نفسه بهم. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh manusia itu sungguh berbedalah mereka itu pada melebihkan orang kaya yang syukur di atas orang fakir yang sabar. Jadi para ulama, itu dengan manusia ini, itu para ulama ke manusia biasa, beda pendapat. Soe afdal, ureuëng kaya nyang geusyukur di ateueh keukayaan geuh nyan tabandeng deungon ureuëng fakir nyang sabar. Sebahagian ulama mengatakan ureuëng kaya nyang bersyukur leubeh afdal daripada ureuëng fakir nyang bersabar. Sebahagian ulama berpendapat ureuëng fakir nyang sabar leubeh afdal daripada ureuëng kaya nyang syukur. وقد أوردنا ذلك في كتاب الفقر والزهد. Dan sungguh telah kami datangkan akan demikian pembahasan di dalam kitab kefakiran dan kezuhudan. Nyan pembahasan nyan ka lheueh neupeugah lé Al-Ghazali di dalam kitab berbicara tentang kefakiran dan berbicara tentang zuhud. وكشفنا على تحقيق الحق فيه, dan telah kami buka daripada memastikan yang benar, ya, padanya kitab. Jadi ka lheueh peugah, ya, pendapat yang tahqiq, yaitu dalam kitab Fakir dan Zuhud. ولكننا في هذا الكتاب ندل أن الفقر أفضل وأعلى من الغني على الجملة، على الغنى، apa ke? وأعلى من الغنى على الجملة من غير التفات إلى تفصيل الأحوال. Dan tetapi kami di dalam ini kitab, itu kami tunjukkan akan bahwa sungguh kefakiran itu lebih afdal dan lebih tinggi daripada kekayaan di ateueh jumlah, di ateueh umum. Min ghairi iltifatin, daripada tidak melihat kepada rincian keadaan. Jadi, walaupun idéh ka lheueh geupeugah, ka lheueh geutahkik, inoe di dalam kitab Tercela Kekayaan dan Terpuji Kefakiran, lé Imam Al-Ghazali ingin geutunjukkan kepada geutanyoe bahwa kefakiran nyan leubeh afdal dan leubeh tinggi derajat jih daripada kekayaan secara umum. Kefakiran dan kekayaan, ya, secara umum nyan soe leubeh. Nyan lé Imam Ghazali inoe akan geudalilkan, ya, kepada leubeh kefakiran ketimbang daripada kekayaan. Hana kalon kepada rincian keadaan. Hana kalon kepada ureuëng kaya nyan nyang syukur dan hana kalon kepada ureuëng fakir nyang sabar. Ya, kekayaan, ya, peue kheun kefakiran leubeh afdal, leubeh tinggi tabanding deungon kekayaan secara mutlak. Ya. Itu kan? Meunyoe yue ateueh bunoe kan nyang teujadi khilaf antara al-ghani syakir, ureuëng kaya nyang syukur, ya, dan ureuëng fakir nyang sabar. Nyoe inoe, neuneuk peugah lé imam, kefakiran nyan leubeh afdal daripada kekayaan. Kefakiran leubeh afdal, leubeh tinggi daripada kekayaan alal jumlah. Makna alal jumlah nyan keuh min ghairi iltifatin. Hana kalon kepada keadaan ureuëng kaya nyan syakir atau hana syakir, bersyukur atau hana bersyukur, hana kalon kepada ureuëng fakir nyan sabar atau tidak bersabar. Fakir leubeh afdal daripada kaya. Titik. Ya. Nyan akan geudalilkan ini. Meunyoe ka takalon kepada ahwal, nyan ka pasti lom. Ya? Ya, meusti ureuëng kaya nyang bersyukur tabanding dengan ureuëng fakir nyang bersabar. Ya, nyan meunyoe meunurot imam pasti leubeh afdal dan leubeh tinggi derajat ureuëng fakir nyang bersabar. Secara mutlak mantong, ya, kan? Ya, secara mutlak leubeh afdal kefakiran. Apalagi yang mengkait dengan kesabaran. Ka. Meuseu tabanding ureuëng fakir nyang hana sabar ngon ureuëng kaya nyang sabar, nyan geuh ureuëng kaya. Ureuëng fakir hana sabar ngon ureuëng kaya nyang bersyukur, nyan geuh. Gét peue kheun, gét ureuëng kaya nyang bersyukur. Ya, jadi secara mutlak hana iltifat, hana meukeureuling kepada keadaan. Peue keadaan, meunyoe rot segi kekayaan, syukur atau hana syukur, meunyoe rot segi kefakiran, sabar atau tidak sabar. Nyan hana kalon kepada keadaan nyan, ya, leubeh afdal fakir ketimbang daripada kaya. Paling kureueng afdal ka ureuëng fakir nyan kan. Droe geusagai teungoh geupeuriksa. Hana beuban di uroe akhirat. Hana bawaan ya. Hana bungkôh. Nyang na bungkôh, ka payah 10 bungkôh lah. Nyang 40 bungkôh pih meusoe-soe ni. Ya. Nyoe meunyoe ureuëng kaya kan le bungkôh ya. Nyoe ureuëng fakir hana bungkôh nyang droe tok. Wa naqtasiru fihi ala hikayati faslin, dan kami padai padanya kitab di ateueh menghikayah fasal yang telah disebut akannya fasal oleh ureuëng pun Haras bari Harsu, oleh Haras Al-Muhasibi. Haris pun Haras. Na tabet bari na kalimat poin ke? Eh? Kon bak Haras. Na lé. Inoe hana. Ha, meunyoe ka na lé berarti Haris. Haris Al-Muhasibi. Inoe hana teuh alif. Radhiyallahu anhu, beuneurida oleh Allah daripadanya Haris Al-Muhasibi. Pan neusebut fi ba'di kutubih, di dalam sebagian kitab-kitabnya Al-Muhasibi, fir raddi ala ba'dil ulama, pada menolak di ateueh sebagian ulama, pane ulama nyan minal aghniya, daripada orang yang kaya-kaya. Jadi na fasal di dalam kitab-kitab Haris Al-Muhasibi, ya, berkenaan tentang neutulak pendapat sebahagian ulama yang kaya-kaya. Haitsu ihtajja bi aghniya'is sahabah, sekira-kira berhujjah ianya ba'at ulama dengan orang-orang kaya sahabat dan dengan banyak harta Abdurrahman bin Auf. Wa syabbaha nafsahu bihim, dan menyerupai ianya ba'at ulama akan dirinya dengan mereka itu para sahabat. Jadi na sebahagian ulama yang kaya-kaya, ya, geumeuhujah geuh nyan, ya, dengan kaya para sahabat. Ureuëng-ureuëng kaya daripada para sahabat, dan geumeuhujah, geumeudalil dengan le harta Saidina Abdurrahman bin Auf. Kemudian geupeusaban droe geuh. Ya, geupeusaban droe geuh dengan aghniya sahabat dan dengan Abdurrahman bin Auf. Nyang geupeugah inoe geutamah dalam, "Wa syattana bainas saraya, bainas suraya wa sara." Wa syattana, alangkah beda. Wa syattana, bedalah barang di antara Suraya, bintang Suraya dan Sara, bumoe. Nyan nyang tapeusaban droe ngon ureuëng kaya para sahabat, nyan beda lagée beda bintang Suraya ngon bumoe. Antara langét ngon bumoe. Ya. Haris kon sahabat. Na radhiyallahu an, na rahimah. Na ya kheun Nyang lagèe ukeue keunoe. Rahimallah. Mungkin tabi'in atau salaf. Nyan teuntèe nyan peureulèe seutôt nyan, kurun keupadub nyan, Haris Al-Muhasibi. Wal Muhasibi rahimahullah habrul ummah fi ilmil muamalah. Dan bermula Muhasibi rahimahullah itu daweuet ummah fi ilmil muamalah, pada ilmu muamalah. Walahus sabqu ala jami'il bahisin. Dan baginya Al-Muhasibi itu pendahuluan di atas sekalian orang-orang yang membahas an uyubin nafsi, daripada aib-aib jiwa, wa afatil a'mal, dan penyakit-penyakit amal, wa aghwaril ibadah, dan tipuan-tipuan ibadat. Wa kalamuhu jadirun, dan bermula kalamnya Al-Muhasibi itu sangat layak. Bi ayyuhka, dengan bahwa dihikayahkan akan dianya kalam ala wajhi, di ateueh jalannya kalam. Jadi, neupeuturi bak geutanyoe lé Imam Al-Ghazali bahwa Muhasibi nyan, nyan adalah habrul ummah. Daweuet ummah. Ya. Di dalam ilmu muamalah. Jai that tulisan-tulisan geuh nyan, ilmu geuh nyan, ya, di dalam ilmu muamalah. Óh lheueh nyan, Al-Muhasibi nyan terdahulu di ateueh sekalian ulama-ulama yang membahas tentang aib-aib jiwa, penyakit amal, tipuan-tipuan ibadat. Leubeh awai geuh nyan teumuléh. Leubeh awai geuh nyan bahas ketimbang daripada ureuëng-ureuëng nyang laén. Óh lheueh nyan kalam Al-Muhasibi, ya, sangat layak. Ya, hikayah ju lagèe na droe, tanpa pengurangan dan tanpa tambahan. Lagèe geutuléh lé Al-Muhasibi, nyan lagèe nyan ju taceurita nyan. Nyan ban neupeugah lé Imam. Hana tasrif. Ya, kan? Hana tahrif, hana gubahan-gubahan. Lagèe neukheun lé Muhasibi meunan hikayah inoe lé Imam Al-Ghazali. Mala ala wajhi, di ateueh wajahnya kalam lagèe na droe. Ya. Hana tawi-tawi, hana peupaléng-peupaléng. Nyang geupeugah Al-Muhasibi rahimahullah, nyan salah sidroe daripada ulama nyang neupeusapat lé Allah bagi gobnyan di antara ilmu zahir dan ilmu batin. Ha? Lahé 170 Hijriah. Wafeuet 243 Hijriah. Sikureueng 243 kureueng 170. Berarti 170 thon lheueh, ya, wafeuet Nabi. Baik. 173. Kureueng 243. Padum? 73 thon. Berarti tamong lam tabi'in. Ka. Wa qad qala, dan sungguh berkata ianya Al-Muhasibi, ba'da kalamin lahu, sesudah satu kalam baginya Al-Muhasibi, pat geukheun nyan, fir raddi ala ulama'is su', pada menolak di ateueh ulama-ulama jahat, ulama su'. Peue neukheun, balaghana anna Isa ibna Maryama alaihi salam qala. Telah sampai akan kami oleh bahwa sungguh Isa, putra Maryam alaihi salam, itu berkata ia. Peue neukheun oleh Isa, "Ya ulama as-su', ya ulama as-su'i, wahai ulama-ulama su'. Tasumuna wa tusalluna wa tusaddiquna wa la taf'aluna ma tu'marun." Engkau berpuasa, wa tusalluna, dan, wa tasumuna, kalian semua berpuasa, wa tusalluna, dan kalian semua sembahyang, wa tusaddiquna, dan kalian semua bersedekah. Wa la taf'aluna, dan tidak kalian lakukan, ma tu'marun, akan barang yang diperintahkan akan kamu sekalian. Hai ulama su', nyang kheun Nabi Isa, droeneuh neupuasa bak watée uroe, neuseumayang sunat uroe malam, nyan neumeuseudeukah, padahai hana neupeubuet peue nyang diperintahkan terhadap droe. Wa tudarrisuna ma la ta'maluna, dan engkau, kalian semua mengajarkan akan barang yang tidak kalian amalkan. Nah, nyan tadris. Nah, neupeurunoe gob, neuajarkan ureuëng laén dengan sesuatu yang droeneuh hana neuamalkan. Faya su'a ma tahkumuna, maka alangkah buruk barang yang engkau hukum, hai mereka itu. Tatubuna bil qauli wal amali, engkau, kalian semua bertaubat dengan perkataan dan angan-angan. Wa ta'maluna bil hawa, dan engkau amalkan dengan hawa nafsu. Alangkah brok, ya, peue nyang droen hukum, peue nyang droen putuskan. Ya, neutaubat dengan perkataan, neutaubat dengan angan-angan, dan beramal dengan hawa nafsu. Kiban nyang ituntut lé hawa nafsu lagée nyan neuamalkan. Wa ma yaghni ankum an tunaqqau juludakum wa qulubukum danisatun. Dan tidak terkaya daripada kamu oleh bahwa kamu bersihkan akan kulit-kulitmu, padahal bermula hati-hatimu itu yang kotor. Hana manfaat, hana peureulée kulét neupeugleh, sedangkan até dalam keadaan kuto. Gleh luwa, kuto dalam. Kuto yaitu dengan maksiat. Bihaqqin aqulu lakum, dengan kebenaran aku katakan bagi kamu. La takunu kal mankhali, jangan adalah kamu sekalian itu seperti hayak. Mankhal, alat saring atau hayak, hayak tupông. Yakhruju minhud daqiqut thayyibu, yang keluar daripadanya ayakan tepung oleh yang daqiq, oleh tepung yang halus lagi yang bagus. Wa tabqa fihin nakhalatu, dan kekal di dalamnya ayakan oleh yang kasar. Bék droeneuh lagée hayak. Bék droeneuh lagée saréng. Nyang halôh-halôh, nyang gét ipeuteubiet lé saréng, sementara nyang brôk-brôk, nyang gasa-gasa tinggai keudroe. Nah, Ampah nyan tinggai lam taréng, tinggai lam ayak. Nyang jiteubiet lé ayak peue teuma? Nyang gét-gét, ha, nyang halôh-halôh. Nyang gasa-gasa tinggai keudroe. Bèk meunan. Kadzalika antum, seperti demikianlah antum, kamu sekalian. Tukhrijunal hukma min afwahikum. Engkau keluarkan akan hukum daripada mulut-mulut kamu. Wa yabqal ghillu fi sudurikum, dan kekallah kedengkian di dalam hatimu. Ya abidad dunya, wahai budak-budak dunia. Kaifa yudrikul akhirata man la tanqadi minad dunya syahwatuhu, wa la tanqati'u minha raghbatuhu. Bagaimana diperdapatkan akan akhirat oleh siman yang tidak lepas daripada nyaman oleh keinginan-keinginan nyaman, dan tidak terputus daripadanya dunia oleh kegemarannya iman. Kiban cara meurumpok akhirat, mana jih meurumpok kebahagiaan akhirat. Sabab udeb uroe akhirat nyan dak hana tamita, itu trok keunan. Nyang maksudnya kiban cara meurumpok akhirat, mana jih kiban cara meurumpok kebahagiaan akhirat. Ureuëng nyang hana pernah lepas keinginan geuhnyan, selera geuhnyan terhadap dunia. Dan hantom pernah putôh kegemaran geuhnyan daripada dunia. Arti jih, ya, secara zahir, puih, ya, meurumpok kebahagiaan akhirat bagi ureuëng nyang selalu keinginan geuhnyan kepada dunia dan selalu gemar terhadap dunia. Bihaqqin aqulu lakum, dengan kebenaran aku katakan bagi kamu. Inna qulubakum tabki min a'malikum. Sesungguhnya hati kamu itu menangis ia, min a'malikum, karena amal-amal kamu. Ja'altumud dunya tahta alsinatikum, wal amala tahta aqdamikum. Kamu jadikan akan dunia di bawah lidah-lidahmu, dan kamu jadikan akan beramal di bawah telapak kaki. Jadi, até teukalon buet geutanyoe iklik até. Donya tasimpan di bawah lidah. Amal tasimpan di bawah tapak. Jadi, makna tajadikan tajadikan dunia di, peue kheun, di bawah lidah. Wa tazkuruha katsiran limahabbatikum iyyaha. Wa man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Maka engkau sebut akannya dunia, hal keadaan banyak, karena cinta kamu akan dianya dunia. Wa man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Dan bermula siman yang cinta nyaman akan sesuatu, niscaya memperbanyak nyaman daripada sebutnya sesuatu. Jadi, makna geujadikan dunia di bawah lidah, le sebut-sebut dunia. Ya. Pakon le sebut-sebut dunia? Karena cinta terhadap dunia. Oh, lôn kupeugah-peugah mantong, galak ku hana menyalahi ngon kaedah. Karena kaedah, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikri." Barangkasoe cinta galak terhadap sesuatu, nyan pasti le disebut-sebut sesuatu nyan. Watée le peugah-peugah, nyan tanda galak. Hana payah tanyong. Ya? Hai ka le peugah-peugah, paléng-paléng tatanyong, "Dum na galak?" Ya. Ka tatanyong, "Peue galak kan?" Ya. Galak nyan tika pasti. Dalil jih banyak sebut. Oleh nyan engkau jadikan akan amal di bawah tapak kamu. Wa huwa kinayatun an tarkil wal istighfar. Menjadikan amal di bawah tapak nyan kinayah daripada tinggai dan menganggap enteng. Menganggap ringan, tidak beramal. Di dunia di bawah lidah, berarti toe that ngon lidah. Mangat that peugah, ha? Toe that ngon lidah. Bihaqqin aqulu lakum, afsadtum akhiratakum. Dengan kebenaran aku katakan bagi kamu sekalian, afsadtum, kalian rusak akan akhirat kalian. Fasalahud dunya ahabbu ilaikum min salahil akhirah. Maka bermula kebaikan dunia itu lebih cinta kepada kamu daripada kebaikan akhirat. Leubeh gét, leubeh galak kepada jroh donya ketimbang daripada jroh akhirat. Yang penting donya beugét, keu akhirat, ya, hom. Fa ayyun nasi aktsaru minkum. Maka adakah manusia? Maka bermula fa ayyu, maka siapa di antara manusia itu yang lebih rugi daripada kamu? Hana ureuëng laén nyang leubeh rugoe selain daripada gata. Karena leubeh tahawa kebaikan dunia, baiknya dunia ketimbang daripada baiknya akhirat. La ta'lamuna. La ta'lamuna, tidak kamu ketahui. Hah? Lau, eh? Inoe la ta'lamu. Beutôi lau. Fa ayyun nasi aktsaru minkum lau ta'lamuna. Maka bermula, adakah manusia itu yang lebih rugi daripada kamu? Lau ta'lamuna, jikalau kamu ketahui. Meunyoe tateupeue, meunyoe gata-gata nyoe tateupeue, maka tateupeue-lah bahwa gata manusia nyang paleng rugoe. Hana ureuëng laén nyang rugoe lagée rugoe gata. Nyan bah. Wailakum, celaka kamu. Hatta ma tasifuna tariqa lil mudallijina. Mudallijin peue teuh? Mudlijin. Mudlijin, bèk mudalli. Mana jih? As-salikina ilallah ta'ala fi zulmil lail. Orang yang berjalan kepada Allah Ta'ala di dalam kegelapan malam. Orang yang berjalan di kegelapan, mudlijin. Hatta ma tasifuna tariqa lil mudlijina wa tuqimuna fi mahallil mutahayyirina. Hatta ma, sehingga kapan? Engkau sifatkan akan jalan bagi orang-orang yang berjalan di dalam kegelapan. Wa tuqimuna, dan engkau tempatkan fi mahallil mutahayyirin, pada tempat orang-orang yang bingung. Ka'annakum tad'una ahlad dunya. Seolah-olah kamu itu engkau seru akan ahli dunia. Liyatrukuha lakum mahlan, mahlan. Supaya bahwa meninggalkan oleh mereka itu akannya dunia. Begitu tinggalkan bagi kamu. Mahlan, mahlan. Hati-hati dan Hati-hati. Jadi geutanyoe pun, geutanyoe sampai kapan taceritakan, tasifatkan jalan bagi ureuëng jak lam seupôt, dan takeubah ureuëng nyan, tatempatkan ureuëng nyan pada tempat ureuëng-ureuëng nyang bingang, ureuëng-ureuëng nyang hireuen. Ureuëng jih, ureuëng awam. Ya, tanyoe ureuëng nyang berilmu. Ureuëng nyang awam nyan adalah ureuëng jak lam seupôt. Ya, keu ureuëng jak lam seupôt nyan, ya, tapeugah jalan. Lheueh nyan tatempatkan ureuëng nyan pada tempat ureuëng nyang hireuen, ureuëng nyang bingang. Ti kalon keunoe, ti pike-pike nyang beutôi nyoe kiban. Ya, hireuen ni. Hana itôh. Hana itôh teuh nyang beutôi. Ka'annakum, seolah-olahnya kamu, ya, taseru kepada ahli-ahli dunia untuk tinggai dunia. Ditinggai dunia lewat nyang keupeue? Untuk eu nyoe. Ya. Seolah-olah tapeugah neukeubah keu di dunia nyan. Ya, keupeue dunia nyan? Yuk ulôn dah. Ya, nyang seolah-olah, ya. Ya, yuk keubah bak gob, ditinggalkan dunia bak gob, mangat na, ya, mangat na keu geutanyoe. Nyan hati-hati. Mahlan na makna tempo. Ya. Ya, ka. Maza yaghni anil baitil madlam? Ayyuda'a siraju fauqa dhahrihi wa jaufuhu wahsyun mazlamun. Bermula apa terkaya daripada rumah yang gelap? Oleh bahwa diletakkan akan lampu di atas atapnya rumah. Wa jaufuhu wahsyun, dan bermula ruangnya rumah itu yang liar, lagi yang gelap. Oh, faedah. Ha, cok panyöt peuduek di ateueh ubông atau di ateueh loteng. Sedangkan dalam rumoh seupôt dan mengerikan. Ha, wahsyun, liar, kleuet, mengerikan. Ka hana fungsi tapeuduek lampu di ateueh ubông. Tujuan lampu mangat peungeuh, mangat peungeuh rumoh tu. Tapi itu tapeuduek lampu nyan pat di ateueh ubông. Di dalam kama, dalam ruang, hana lampu, seupôt. Ya, nyan hana makna. Ya. Kadzalika la yaghni ankum ay yakuna nurul ilmi bi afwahikum wa ajwafukum minhu wahsyatun muta'attilatun. Seperti demikian tidak terkaya daripada kamu sekalian, oleh bahwa adalah cahaya ilmu di mulut-mulutmu. Oleh bahwa adalah cahaya-cahaya ilmu, cahaya ilmu itu di mulut-mulutmu. Wa ajwafukum, dan bermula rongga-ronggamu daripadanya cahaya ilmu itu yang liar, lagi yang kosong. Nyan keumeunan perbandingan, ya, ulama su. Ya, ulama yang menjadikan ilmu geuh nyan untuk geureumpok pembendaharaan dunia, untuk geureumpok kesenangan dunia. Ya. Nur ilmu bak babah. Sedangkan jauf, rongga geutanyoe, até geutanyoe, ya, kosong daripada nur nyan, mengerikan. Nyang na nur ileumèe bak lidah. Bak até hana nur ileumèe. Nah, nyan ibarat jih ureueng teut panyöt di ateueh ubông, di ateueh ubông rumoh. Padahai peureulèe panyöt mangat peungeuh dalam rumoh. Peureulèe ileumèe mangat bercahaya hati. Ya abidad dunya, la ka abidin, la ka abidi atqiya'a, wala ka ahrari kiramin. Tusyikud dunya an taqla'akum an usulikum. Fatulqikum ala wujuhikum. Summa tukibbukum ala manakhirikum. Summa ta'khudhu khatayakum binawasikum. Summa tadfa'ukum min khalfikum hatta tusallimakum ilal malikid dayyan urratan furada. Wahai budak-budak dunia, janganlah kamu, tidaklah kamu itu seperti budak-budak yang bertakwa, dan tidak seperti orang-orang merdeka yang mulia. Tusyikud dunya, hampirlah dunia. Bahwa, itu bahwa, ubit lah, ausyaka. Rupanya itu, ya. Hampirlah dunia itu bahwa mencabutnya dunia akan kamu daripada asal usulmu. Fatulqikum, maka mencampak ianya dunia akan kamu di atas muka-muka kamu. Summa tukibbukum ala manakhirukum. Kemudian membanting ianya dunia akan kamu di atas hidung-hidung kamu. Ikhop-khop, ya, ibanting, ikhop-khop ngon idong. Jadi abid dunia, ya, budak dunia hana sama dengan budak-budak yang bertakwa. Budak dunia walaupun gobnyan merdeka, nyan han saban gobnyan ngon lamiet yang bertakwa. Dan han saban ngon ureueng-ureueng merdeka yang mulia. Rab-rab dicabut oleh dunia daripada asal usul, ya, dicabut habéh, kemudian dicampakkan, ditumpom di ateueh muka, kemudian dibanting, dipeukhop-khop di ateueh idong. Summa ta'khudhu, kemudian mengambilnya dunia akan kesalahan-kesalahanmu. Binawasikum, di ubun-ubunmu. Summa tadfa'ukum, kemudian menolak ianya dunia akan kamu daripada belakangmu. Sehingga menyerahkan ianya dunia akan kamu ilal malikid dayyan, kepada yang maha memiliki ad-dayyan. Dayyan peue? Dayyan. Nah, makna beragama. Na rôh lam Asmaul Husna, Dayyan. Hah? Hana makna? Ya kan? Akhirnya, ilal malikid dayyan, kepada raja yang maha kuasa. Urratan, hal keadaan kamu itu yang telanjang, furada, lagi sendirian. Nyan hana teuthèe-thèe, ya. Hana teuthèe-thèe. Geutanyoe dibanting lé dunia, itu khop-khop lé dunia. Kemudian icok kesalahan-kesalahan geutanyoe, ya, bak ubon-ubon geutanyoe. Kemudian idorong geutanyoe dari likot sehingga diserahkan kepada Allah yang Maha Kuasa secara telanjang dan secara sendirian. Fayuqifukum, maka ipeudong. Fayuqifukum ala sawadikum, maka neupeudong ianya Raja yang Maha Kuasa akan kamu, ala sauatikum, di ateueh segala kejahatan kamu. Summa yajzikum, kemudian membalas ianya Raja yang Maha Kuasa akan kamu, bisu'i a'malikum, dengan jahat segala amal-amal kamu. Jadi teungoh peusaho-peusaho nyan, teungoh peusaho-peusaho dunia hana teuthèe-thèe, ya, geutanyoe dicampakkan, dicabut, ya, ilét lé dunia, kemudian ipèh bak tanoh. Ya. Lheueh nyan, ya, icok teuk kesalahan-kesalahan geutanyoe, ya, diserahkan geutanyoe kepada Allah yang Maha Kuasa. Nyan ban. Nyan haba kalam Al-Muhasibi. Summa qala Al-Haris rahimahullah. Kemudian berkatalah Haris Al-Muhasibi rahimahullah, "Ikhwani, wahai saudaraku, fahaula ulama usu. Fahaula'i ulama usau'i syayatinul insi." Maka bermula mereka itu ulama-ulama su, itu syaitan-syaitan manusia. Wa fitnatun 'alan nas, dan menjadi fitnah di atas manusia. Ya. Jadi ulama su nyan adalah syaitan dari kalangan manusia. Dan menjadi fitnah, ya, terhadap agama manusia yang lain. Raghabu fi aradid dunya wa rif'atiha wa asaruha 'alal akhirah wa azallud dina lid dunya. Gemarlah mereka itu pada harta benda dunia dan pada ketinggiannya dunia. Wa asaru, dan mengutamakan oleh mereka itu akannya dunia di atas akhirat. Ya. Ulama su, yaitu ulama yang galak terhadap harta benda dunia dan terhadap ketinggian di dalam dunia dan geutamakan dunia di atas akhirat. Yang berhadapan dunia dan akhirat, ya, geucok dunia. Nyan bah. Wa azallud dina, dan menghinakan oleh mereka itu akan agama karena dunia. Fahum fil ajili arin wa syainun. Maka bermula mereka itu fil ajil, di dalam yang segera, yaitu dunia, itu yang telanjang dan cacat. Wa fil akhirati humul khasirun, dan sabit dalam akhirat itu bermula mereka itu, itu orang yang rugi. Inoe lam dunia, ya, arin, telanjang, cacat, memalukan. Ya, uroe akhirat singoh adalah ureuëng nyang rugoe. Au ya'fullahul karimu bifadlih. Atau memaafkan oleh Allah yang Maha Murah. Au ya'ful karimu bifadlih, atau memaafkan oleh Allah yang Maha Murah, bifadlihi, dengan karunia-Nya Allah. Jadi, meunyo hana neupeumeu'ah lé Allah, pasti uroe akhirat nyan adalah rugoe. Tamong dalam kalangan ureuëng-ureuëng nyang rugoe. Ya. Jadi, inoe neupeugah bu, mereka itu dalam akhirat adalah ureuëng-ureuëng nyang rugoe. Hana neupastikan, ya, atau neumaafkan oleh Allah. Kesalahan-kesalahan ureuëng nyan neumaafkan oleh Allah. Nyang ka neumaafkan, nyan hana jadi jeuet kepada ureuëng nyang rugoe. Jadi jeuet ureuëng nyang rugoe bila hana neumaafkan. Meunyoe nyang hakikat droe, ya, sôk nyan bak kasat. Arti jih, meuseumulai geumita iéleumé. Watée ureuëng geumita iéleumé, reuncana geuh nyan untuk geuhimpunkan dunia, nyan bila jeuet geuh nyan keu ulama, nyan ka kheun ulama sôk, ulama sôk. Ya. Ureuëng nyang menjadikan ilmu geuh nyan untuk mendapatkan dunia. Ya. Jadi nyang geuteupeue droe sebenarnya. Tanyoe hana geuteupeue karena nyan dideh bak kasai. Meunyoe berhadapan dunia ngon akhirat, geupiléh dunia, nyan ka laén. Meunyoe untuk menghasilkan dunia, geutem hina agama, nyan ka laén. Wa adzallud dunya, wa adzallud din lid dunya. Geupeuhina agama untuk menghasilkan dunia. Nyang meunyoe na buet nyang meunan, nyan berarti ka lahé kon lé lam até mantong. Tapi meunyoe ukuran jih ulama nyan sôk atau hana sôk, ya, nyan mulai phon bak mita iéleumé. Jadi tujuan geumita iéleumé keupeue? Nyan ngon gara-gara iéleumé, ya, mudah, ya, meurumpok fasilitas. Meunyoe geutanyoe malém mudah meurumpok jabatan, mudah meurumpok keududukan. Nyan meunyoe nyan kasat, nyan berarti dari geumulai nyan ka sôk. Ya, kana ciri-ciri ulama su. Jadi, tanyoe hanjeuet tavonis. Hanjeuet tahuköm, ya, ureuëng laén nyan sôk. Ya. Karena berprasangka baik, baik, ya, ketimbang daripada berprasangka buruk. Berprasangka baik adalah baik ketimbang daripada berprasangka buruk. Meunyoe tasangka brok, meunyoe gobnyan ureuëng gét peuki. Tasangka gét, ternyata gobnyan ureuëng brok, nyan hana ukur gét. Tasangka gobnyan gét, nyang geupeubuet gobnyan brok, nyan geutanyoe mantong seulamat teuh. Tapi meunyoe tasangka brok bak ureuëng gét, ya, nyan kan ka binasa teuh. Maka berprasangka baik, ya, baik ketimbang daripada berprasangka buruk. Ya. Lagée meuseu karu-karu meuseu lagée nyan. Peue keuturonan Nabi nyang peue keu. Daripada tapeugah kon mangat tapeugah keuturonan, tazan juga nyang keuturonan Nabi. Tazan keuturonan Nabi, ternyata keuturonan ureuëng laén kon Nabi. Ka hana desya teuh. Taban kon keuturonan Nabi, ternyata gobnyan keuturonan Nabi, ka salah. Apalagi tamong dalam menghina. Salah rayeuk. Minta ureueng peugah keuturonan Nabi. Ka keuh ju keuturonan Nabi ju. Leubeh seulamat geutanyoe. Teuma ada nyang peue jeuet tes DNA. Peue tes DNA? Hah? Mantong na tes. Mantong na banding. Ka siribèe thon leubeh atau ka meureutoh thon. Pane na beurlaku DNA. Meunan cit. Ureueng nyang memvonis ulama, ulama pulan sôk, dia itu sôk. Ureueng nyang vonis gob ulama sôk, nyan droe nilai nyan ka aswa. Ha, ka leubeh sôk dia. Geupeugah teungku pulan nyan ulama brôk. Nyan gobnyan nyang tukang vonis nyan aswa, leubeh brôk. Ulama ke? Ha, hana ka ulama pai duek sôk ngon keu sôk. Ya? Ha. Jadi hana tateupeue dia. Karena dasar jih pun bak tujuan daripada berilmu. Ya. Watèe ka nyan, gobnyan kana ileumèe, tujuan ileumèe kana bangai untuk peue? Ya. Meunyoe tujuan ileumèe nyang kana bangai nyan untuk dunia, nyan berarti sôk. Meunyoe tujuan ileumèe nyang kana bangai nyan kon untuk dunia, nyan berarti, ya, kon ulama sôk. Tujuan ileumèe untuk mendapatkan akhirat. Maksud ureueng teugeubeuet. Ya, tujuan gobnyan mangat mendapatkan dunia. Ya, nyan meunyoe sampai malem geuh mantong nyan tujuan, nyan ka ulama sôk. Meunyoe teungoh geubeuet mantong reuncana meunan, nyan reuncana jeuet ulama sôk. Teuka jeuet ulama teungoh tak ulam lé. Ya. Ya, meunan. Gimana? Ulama sih. Ulama sôk. Meunyoe hana lé ulama, pat tapeuduek sôk nyan. Kan? Ulama sih. Karena makna ulama orang yang berilmu. Ulama dua macam. Ulama donya, ulama akhirat. Ya, ulama donya geukheun nyan ulama sôk. Ulama akhirat, ulama gèt. Ya. Ya? Meuseu ka sôk gobnyan. Ya. Hai watèe kana kayèt, mukayat ka mantong. Meuseu kayèt tok hana lé mukayat, pai duek mah. Ya. Ureueng hana lé bangai tok tinggai. Hana pai duek bangai kan? Ya. Ureueng bangai. Nyan teuka bangai mantong kira ureueng, ya. Ureueng si mah hana pai duek bangai. Ya. Taubat, jeuet taubat. Kira, ya. Nyoe tak beuet, tak kala meunoe ureueng kala beuet-beuet nyan kala nam toe. Nam toe kan? Hai ka aneuk miet kan jeuet. Ya, teuka rayeuk dah peugadôh nyan. Ya, keu tapeugeumbira aneuk miet meuteue jih. Hai karena ureueng meuteue teungoh peuphèk. Nah, tapeugah tu nyang cot bak nyang phèk. Nah. Meuteue rencana geujak beuet tu mengaji geubuka privat. Nah, tu na gaji rumoh nyoe sibuleuen 800 rumoh jih, na 800, na 10 boh rumoh, 8 juta sibuleuen. Nah, nyang teukenan tujuan geuh. Nyan berarti kan tujuan akhirat. Sebab tujuan daripada ileumèe peue? Mangat taturi Allah, mangat sah taibadat, mangat gleh até teuh. Nyang paleng pokok peue? Mangat makrifah, mangat taturi Allah. Nyan tujuan pokok daripada ileumèe. Keudroe pun. Artinya meunyoe ék singoh, tapeuturi Allah keu keuluwarga teuh. Tapeurunoe cara ibadat keuluwarga teuh, tapeugleh até keuluwarga teuh. Nyan dudoe ka kali keudua. Dudoe-dudoe lom, meunyoe ék ureuëng lingka. Nyang tujuan phon yaitu peugadôh jahé bak droe teuh, mangat watée ka gadôh jahé, ka taturi Allah, óh lheueh nyan ka sah taibadat, óh lheueh nyan ka seulamat ibadat. Ya, meunan. Meunyoe lagée bunoe likot nyan ka cukôp ya teuh. Gée hayak geuh teuh. Eh? Enteuk geutanyoe gée hayak. Lagée saréng geutanyoe. Nyang espresso ho lam glah jih. Ya? Nyang ka jeuet keu kupi espresso ho lam glah. Bubôk tinggai tu bak geutanyoe. Tinggai lam saréng. Nyan ya tu nyan. Kadzalika antum tukhrijunal hukma min afwahikum wa yabqal ghillu fi sudurikum. Engkau keluarkan akan hukum daripada mulut-mulutmu dan kekallah kedengkian di dalam hatimu. Kedengkian nyan salah satu daripada penyakit yang tercela. Hukum itu biet bak babah geutanyoe, dalam até geutanyoe mantong sifat-sifat tercela. Nyan meunyoe meunan geutanyoe ibarat daripada saréng. Nyang gét-gét, nyang jroh-jroh, nyang jeuet-jeuet pakék, itu biet lé saréng, nyang han jeuet pakék, tinggai lam saréng. Nyan meunan. Nyan nyang keudua, bék gée ureuëng teut panyöt, jatuh ubong. Peureulée panyöt, peureulée lampu ngat peungeuh rumoh. Nyan tateut di ateueh ubong, tapeuduek lampu di ateueh ubong, peue peureulée lampu. Hana manfaat. Meunan cit nur ileumé nyang na bak geutanyoe peureulée untuk bersinarnya hati, bersinarnya rongga geutanyoe. Man meunyoe nur ileumé na bak lidah geutanyoe, até geutanyoe hana bersinar, nyan berarti hana fungsi ileumé. Gée ureuëng teut panyöt jatuh ubong bunoe. Jadi, atra nyan tapeurasa. Tapeurasa, teungoh tadeungoe atra nyan tapeurasa-peurasa. Bék tapeurasa, até ka tapeugah-peugah keu gob nyang ka teulat. Eh? Hai putra até ka tapeugah gob, até taseumeubeuet teungoh baru tapeurasa nyan ka teulat. Jadi, phon kon tadeungoe teuh tapeurasa ju. Ya. Tapeurasa keu droe teuh, óh lheueh nyan tapeugét keu ukoran droe teuh. Ya. Dubna geutanyoe toe deungon atra nyang geupeugah nyoe, atau dubna jiôh. Nyang mantong jiôh tapeutoe. Nah, meunyoe ka toe, tapeutoe lom. Bék sampai meunoe teuk até tapeugah-peugah keu gob teuk baru tapeurasa droe. Kadang han reumpok peugah keu gob. Maté teungoh tadeungoe-deungoe. Hah? Oh, biasa inoe ka té tabeuet nyan. Kan keu mangat sagai, mangat tadeungoe tasoe. Nah. Nyoe ureuëng awai, hai ka awai-awai that. Tingkat that-that lông nyan. Hana galak seumeubeuet tasoe. Paling-paling tamat taklim muta'allim. Eh? Nyan paling-paling tamat. Karena glah dua nyan hana lé pelajaran lom. Kitab tasawuf watèe nyan, peue? Muraqi, eh? Muraqi Ubudiyah nyan ka hana tamat. Sirajut Thalibin nyan ka hana tamat. Karena ka lheueh berhadapan ngon kitab-kitab laén. Dan kheun nyang kitab-kitab tasawuf nyan, peupoh 11 watèe. Ya, keuneuk lheueh ni. Ya, kheun tajam-tajam nyang di O, 2O nyang kheun. Jadi hana menjadi doktrin terhadap droe teuh dan terhadap ureueng laén. Ya. Maka bèk teulat. Ban ka tadeungoe nyang tapeurasa. Wallahu a'lam bishawab.